Meron na ba yan? Dalawa na siya. Yan din yan, kaedad lang na yan eh. Kapitas ng talong yung bata. Gawi dun, wala na doon. Ayun, gawi ron. Yung okra matanda na eh, ano? Ay, dami. Dami talong. Lutuin nyo na dito. Sarap yan laga. Sige na, patok na. Sarap yan laga. Nalaglag. Hindi na. Sige na, sige na. Sige na. Tamis ito. Alam mo po. Naka-harvest na naman yung buringgeto. Naka-harvest na naman talong.